Sir, naimbag nga oras mo, adan sa manan sir, digitay kalikagom mo nga ipadanon, kadigitay kalugaran tayo iti Ilia, Luzon, ngem sakbay data sir, mabaling nga istorya sir, no anyat napasama karigitay tarpaulins nga adda karigitay nagdudong mga lugar iti Ilio sir. Okay. Kasi Joey, ti pasamak dito tata. Di pinagsursursurod mo iya. Halos met amin ka barangayan ket nalpasmin. Kadigiti supporters tayo tata. Mangsuporta kada tayo. Lakit adda digiti messages da. Kasi muti napasamak diti lugar min. Inikat ni kastoy nga tao. Ibagbagada pa gidi no sino DJ taong no sino DJ gikikat ya. By the way, han ko han kung pansin di jayin kuman. Kasla ko DJ pinag-ikat da. Ta expectarik mo te jayin nga pasama kin Joey. But deti pay kidi kalayo masabsabat ida. Sabat kami, lakit gada kami agad respeto lata. Makikita mi nga usarenda iti red plate nga lugan. Usarenda digiti tagtrabaho yan ta munisipyo nga JO. Digiti han nga gununi digiti jayin. Alang arod. Kastimot iti taray iti politika ti Solsona. Okay, sir. Kat tijak la kaya tapo kat DJ mapandabot-bot ngayon digiti tattao. Naglalo digiti supporters ko. Hanyong aramidin deta. Kat anat ganas mo nga tata amang butbutin ka kadigiti tao. Aramidin DJ tapno sika kat kayat da ka. Mangibati kat respeto daging kan. Ta di tayo matamo no kasanot panagyan tayo tata. Kadagiti ngamin tata ka po nga mapaspasama kaming kat. Aramidin dati dagdatin. Haan nga dati itala nga po pasamak dati ti datin. Ngem hanyo kadlang aramidin. Maminsan pa nga digiti mangeg ko, adapay digiti text messages, amok digiti taon. Identified kayo na po nga mangiikat digiti tartarpulin. Okay lang, nalpas di jayen. Hanyo kadlar aramidin. Anak ganas yu tatta. Us-usaran na kayo ti politika. Dito nga kandidato. Mayat kayo. At the end of the day, anak kayo to. Bayan nyo kadlata nga. Be fair lang. At kampanya kayo, kampanya kami. Ibagabi mo't nga na digitay. Amumi nga pagkurangan. Kinkurahirin mi digitay. Dapat nga madi nga aramid. Kat ti makikita mi payapo nga may sa tata. Digitay sub-supporters pikit mabuting da. Ngumti ko na kadagiti dodoma mo tahan, digiti dodoma mo tata. Gaputa da social media, ala may padanon da nga sigod. Kadigiti dapat met nga ibagada nga o kasi ti imbagada man na po, kasi manin ti aramidin da. Sige lang, okay lang. Pero handa lang mangbubuteng. Kaya mangbubuteng. At to na po, ti kabsat yo. Anak yo, nga tumakder para kada kayo. Ready up apo, nga tumakderan para kada kayo. No anyaman apo, ti serbisyo. No anyaman iti mangprotekta kada kayo. At to na po. Iso nga kanayon ko nga ibagbaga. Itinuing kami kampanya. Kadagupan amin nga papapanami. No dati the meeting mi kat dati slogan mi nga sa pasak nga panagserbi awan may lang langi. Kalayon kong ibagbaga agluluwada sapay nga awang kastoy amang mangigmidi intatangket gapot masidig ti eleksyonon ada digiti nga sasaot iti tao digiti kandidato. Imbes kuma nga ti ibagada deti nagapuanan da hanga deti mang atak digiti pada da nga kandidato no anak nagapuanan mi bagam tag saludo aking kan no anyaman digiti nagapuanan no addaman
Hanga digiti proyekto lang ti gobyerno nga dati so laang ti bagbagam. Tay nagapuanam ti kapanunutam nagapor ti panunot mo nga amom nga nakatulong ka ti padam nga tao. Aglalo ti ilim sulsuna. Masidegan apo iti panagtutudo anat sao digiti tattao. Ada na panami apo nga barangay DJ bakit ada di unag di balayda. Agsasao bukpuk na. Adda kay manin, tatta, mga alilaw kayo. Kung na di apo ko na, lola, sa baling kandidato deto eh. Okay. Rimwar di bakit, nagdimawat dispensar. Iso nga, diya ka mo apo, no naman di gito eh. Experience me, kadeti pinaglikos me, ada di giti hangagun uni, ada di giti agsao. Awan ti simpatya kada kayo. Ang daki na apo ko ramengan apo. Makita damit. Kasmut igite wise voter ko ma. Makita damit kel apo no ana di takder di tao. Makita damit di tao no gangiwat lang. Ti amin panagyantat tang amin niya. Iti pinagserbin ti padam nga tao. Hangag po yung tingiwat. No digid di agga po yung ti puso. Ipakita nga ti ayat mo ti padam nga tao. Hamo nga butbut ngen. Tapno. Ana, ibutos da ka? Ha? Ipakita mo kasanok kinasinsir mo. Tapno. Isuda. Maalam dirik nada. Ala. Digiti inakibagbaga po experience ko detoy. Teko nakaroden, hanyo kadlar aramidenan, hindi di pinag-ikat ti tartarpulin mi, na dumaduma nga sisinuman nga partido, na nyaman. Taorin na identify kayo na po, ala okay di jayan, nalpasan. Gamgamitin nyo ti red plate, gamgamitin nyo ti lugan ti gobyerno, gamgamitin nyo di JO nga di tagtrabaho kada kay munisipyo para lang di panagkampanyayo awan mangyagyan nyo kada kami apo kastak panagtaray ti politika ti sulsuna denggen nyo apo amin tata kastoy ti panagyan ti sulsuna manipod pa idi baliwan yung matinapo hangkong alaan ti simpat sa ti tao. Ngam halos narikos ko amin. Ili sulsunan, barbaranggayan na po. Agsasauda. Ada pwede kita igsangsangit nga, ang arakukunda ka, ay bagbagada, ako nga, handa nga tumakder, nga nang awang kami, pumanaw kami. No? Tetext da ka, may message da ka. Kitita po, isang arte kong nagtata nga, ala, ready ako, nga sumango, ready ako, agserbisyo, agsakripisyo, mang protekta, ti kailan ti sulsuna. Kit manena po, dawatek apo, na tinamo ti biyang tata, nga may unoy kada kayo, nga 100% apo. No shock man apo, ti mapagasatan, tasapay ko ma. Titidyo. Titiwalo yo kanya. Titikaнаyon kong ibagbaga sa pasak nga panagserbi. Awan may lang langi. Diyos ti agina. Tasapay ko ma, tasuportaran nyo. Ti kapsat yo, ken anak yo, ken ikarkararag teka di apo. Hindi ti panagyan ti sulsuna, kadi kakailyan, malukatan meten di panunot, ti puso, o sarente ti puso, panunot, ken konsensya. Good day and God bless, sulsuna.